None omwanchi omurigereria nomanyete buna ebesa nere ekogendia keri atagete. Ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitobole tichitoro. Na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV na boigo na Ense Fridah Kerubo twerule gokoretera omurubiri bwense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gosigikania neki shiringi chinde ase chinse chiri cheisiko. Bunabono ogukina kwa maguri yebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koira nanse imeyense ya Kenya nigo togochi kumanya asomorobere yiga naki amagori amanya ale ase chichiro cheito ebinto ebya soira ase chichiro cheito naboigo togochi gotarera chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense ya Kenya ase tokorigereria naki obonchereria bagendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanera asumurubirio wense yobonchoreria nigo tugukumanya ase chinse chiri cheisiko nakibagendete gukora obonchereria bwabo naboigo nakibakwenana ebinto koru chinse chiri cheisiko nagotekeragaiga ase enseito ya Kenya kirarituko ria Jumanne na Ijuma guchakire chinse nyechamambia ime ya Ndizi TV Ense yobonchoreria. Mbiamano sana mwanchi muliyebeta seni kia Ndizi TV ngo kwa liga ninaende elinde tosange ase obwamo imeyo morobili obwense yoboncheria nkomanye na reyagendete gokorekana ase sector yoboncheria tumanye gose amagori ni gagendete gokina gose ni gagendete gokia kurendirie triane Fridah Kerubo ngo kwa liga ni bene ase omorobili ganyora sinsemo chichi mitandao asensemo ya Facebook na bagotonyora wetira Ndizi TV News Digital na baga sensemo ya YouTube na bagotonyora wetira Ndizi TV News asensemo ya website na bagotonyora wetira www.ndizitv.or.ke bwego mwanchumulie na bototomera ujumbe ya genke wetira sena mbiri gabo screen yago manyenga yokobwati omorobeli koru na bwego nara yali ogendete korra agendete gokorekana ase sector yobonjeli kondo mwanchumulie omotienye ni goro morere kabisa kero chiri kisa to motienye ga gatatu mwako yega o 2023 litkonelia Friday atogo chaka kigimo mwanchumulie totete kwemanya sector yobonchereri nari yali agendere gwoncherera ekero toroche serikali ya Kenya kwanza agendete kweroberia aso gwonchereri ebintu bingi anemo bona kero bogima bogendete kokonga kurende uchumi nake serikali roberiti asoko nekinga uchumi ya Kenya ngwirane Ense ayo ninchi gukomanyichinga kitogendete gusanga ase omoroberio kondo mwanchi muri kolia lero nimbwate abagani koruo ase county ya mukuru ase county ya Nyamira oyole coordinator o youth fund na boigo koruo ase county ya Kisii na ronto bwate coordinator o youth fund yugo chikutumanya amange ori yabasaye nekiboneta kwenyola chibesa koruo ase chi county gosase serikali enene asoko enekinga nkwegenderere bali kondo mwanchi muri ati aturaligereria sinseito ya Kenya na ikiumora ibwense agendete ko eroberia asoko enekinga obonchereria ngukina bolese ngokorekana bole asenchera endonge ntwaroche omokonyi bomora ibwense rigati gashagwa nigabete gakumira na bonchereria kurasense merie nyamakima anemono ekero kurigereria nga dirieduka gose omwaziri bo bonchereria maseskuria nyatoko baga kurugo chika asugosi kwa gwa China Square iko bonchereria mbabete bakorubikana lakini rende mbabete bakumira no mokonyi bomora ibwense nabayo bakaba gusanga mangi kone nchiko gote yasobo imingi babete bagukwanira ekero kurigereria omora ibwense Dr. William Ruto anigabete kagosyoria Women Fund eyera chikokonya basubati ase okwegenderia naboigo ase ntunde ya kabere yo morobeli o Hustler Fund konde chinga kiali gukora emerobeli yonsi nabete gakwenekeria ba Kenya
kerabete gakoeneki nga kurenga butkibo biri bogokorekana nigo abasubati asekerengo gia 52 igoro yemia babiri bagutumika chingo icyabere chikonyara ko bachiko ba affect ase emebere yabo gose asensemeri yobochenu akwero bile nikabete gakoeneki ngo ikomutinyo gatano na limo kiroyo munachikoeneki nga ngo tumikale egas inyora nabagakolonchi bene egas ya taifa asichinsemo chirikia Mombasa nsemeri ya Dogokundu ego egasi yunere ego chikoba the cheapest gas ekero abeteka koeneki ngabona egas ngochire kuguligoli ekero mwanchi muri kuri nga 6 kg gas bali bakori fie 6 kg abona ego kori fie 1500 kole nabeteka koeneki nga nagendete kubike merobili ego chikogwa weka chishiringi 300 ego ingati ye merobili ya serikali ya Kenya kwanza gendete kubika kole nigabeteka kubulia omuwaziri o energy Davis Chirchir abega kubeke merobili bena soko enekinga ayonsi ngochiale gwikirana kono mwanchu muri yetango tosange nera tuigwe naki merobili kyabwate asensemo igas. Kwa hiyo 70% ambayo tunatumia kuni na makaa, wale wapishi wengi wale wanatusaidia kupika chakula katika taifa letu la Kenya ni 99% women. Kwa hivyo hiyo magonjwa, hiyo matatizo inawafikia kina mama. Na ndio nimesema kuanzia mwezi wa 6 sasa tutapanga mpango ya kuhakikisha kwamba kina mama wanatumia clean energy. Na ndio tumesema kuanzia mwezi wa 6 nitafanya mambo kadhaa. Number 1, nimesema tunaondoa ushuru kwa mambo ya gas. Ile 8% ile 8% ambayo serikali inachukua kama ushuru kwa mambo ya gas tutaondoa, ndio tupunguze gharama ya gas, wananchi wengi waweze kununua gas. Jambo la pili, leo mnanunua mtungi ya gas shilingi 2,000, shilingi 2,800. Tumesema sasa tutaweka pesa ya serikali kupunguza gharama ya mtungi ya gas. Ile ya kilo 6 mnanunua 2,500, 2,800, tutaishukisha chini mpaka shilingi 500 ama 300. Na vile vile tunaelewana? Kuanzia nirudie hapo? Mnasema nirudie hapo? Nirudie? Wacha nirudie. Nimesema hivi, kwa sababu tunataka kina mama wengi. Mimi nimesema hivi, kwa wale watu 70% ya Kenya wanatumia kuni na makaa, 99% ni kina mama. Si ni kweli? Na ili tupunguze gharama ya gas, tumesema tunaondoa ushuru. Namba 2, ile mtungi mnanunua kuanzia mwezi wa 6, hiyo mtungi itatoka shilingi 2,800 mpaka shilingi 500 ama 300. Na mimi nataka muelewe hivi, tulikuwa tumepanga kuanzia 2017 hiyo mpango ya gas, tulikuwa tumepanga tangu 2017, lakini haikuwezekana kwa sababu ya ile matatizo mnaelewa. Sitaki
yake nyima mwancho muri yunere omraibense Dr. William Ruto chinga kiagendete kwiroberia guchesaba Kenya nabo igokone kinga eligolirie gasi ngochi rire kogwa kundi mwancho muri togotigana nayo asensemo ya Central Bank of Kenya nigo bona yabirige kwene kibuna anigo eshotejero rasense meli ye dollar ase ebintu biri bikorusikwa kurwa chinse kiri cyesiko koleto asense ya Kenya nigo yabirige kwene kigwanga ase kibesi cyabere kigotume kwa ase 3/4 of the year nigo chibestiri chinyinge mono asichekire 2.49 trillion koleta mafuta nabo igo endagera igo manchumulire ase sector yechibesa gusasensemo ye dollar nigo shortage ro kubatikana ne shortage ya US currency inaragenda gukorekana ase chibesa akolende umurubiri hasla fund nigo gendereta saba Kenya bagendeta kwenyorera chibesa elinde ko egendereria manchumulire litkolie igoro umurugi bumaraibwense Ruto na beteka gutalia chinsemo ili wasemia basubati na kibwenete gutumika chibese icho nabo igo emeruberio Dr. William Ruto abwate guchesaba Kenya nabo igo kwenekinga ngo igenderia baleti tusange na barabu elinde tumanye na kiagukwana. Na mimi nataka tu niwahakikishie kwamba tumebarikiwa. Tuko na serikali nzuri ya Daktari William Samoei Ruto. Yeye anafikiria maslahi ya watu wa Kenya na yeye kila wakati anataka kufanya mambo mazuri kwa ajili ya watu wa Kenya. Najua kwamba tuko na hili janga la njaa. Na mimi nashukuru Mungu kwa mipango ambayo serikali imeweza kuweka haswa kuweza kuchimba mabwawa. Maana tunajua kwamba maji ni kile ambalo tunahitaji ili tuweze kukuza vyakula vyetu. Mimi nataka niwahakikishie watu wa Laikipia kusema kwamba Kenya ya kesho ni Kenya ambayo Mungu ameiangazia. Hii janga la njaa ambalo tunaona leo hatutaliona miaka miwili ambayo iko mbele. Serikali imeweka kila kitu kuhakikisha kwamba yote yatakuwa vema. Tutazidi kuhakikisha kwamba tuko na mambo ya women economic empowerment. Tunashirikiana na county government yetu ya Laikipia kuweza kulete masomo, mambo ya kusaidia kina mama kwa njia ya biashara. Na pia mnajua kwamba rais wetu aliweza kuzindua ile Hustler Fund ili vijana wetu kina mama na wazee waweze kupata pesa ambayo wanapata kwa bei rahisi ili waweze kufanya biashara zao. Kwa hivyo mimi ningewasihi kwamba muweze kujishughulisha na hiyo Hustler Fund ili muweze kuomba hizo fedha na ili muweze kufanya biashara zenu. Namanchi muri korwabu tiganda so ase umutima komokeigo tukoirana abageni baitu baikire ase studio elinde tusange na barabwa mangi go tubasa guska tubasa konyegera wirana nda sege kege kerebosio. Ndizi TV Ubwansu Gusii. Bustani Asili Herbal Nutritional Clinic aboba beire asubu bwenyobo wetani myake merongibere Ense y'umunyagitari obomonene Dr. Gikonyo. Kwa zaidi ya miaka 20 tumekuwa katika taaluma hii na kwa hivyo tumeweza kupata ujuzi kamili. Nigobono begenire n'oburwaria bw'amariogo yemete. Tunashughulika katika matibabu mbalimbali kupitia madawa asili. Madawa yetu kutoka nchini China, India na mengine hapa nchini ambayo sisi wengine tunafanyia utafiti. Tumeweza kufaulu kutibu magonjwa ambayo ni magonjwa sugu kama vile kisukari, huo ni ugonjwa wa diabetes, high blood pressure ama shinikizo la damu, magonjwa ya viungo ama arthritis, magonjwa kwa njia ya mkojo ambayo ni tatanishi ambayo tunasema urinary tract infections, magonjwa ya vidonda za tumbo, shida za kifafa, magonjwa ya kifua kama vile pumu ama asthma na allergy.
barentire chimashini chiye chiekerero asobobwenia bwokorenga na kumanyuburwire abanyagitari babwate nigo bari n'obumanyi obonene bw'emyaka emenge nkorwa barabokoreri bwabo kere wiki ritukoria Jumapili nigo bagutuka Millennium Lodge Ikonke Imeji County ya Nyamira. Ritukoria Jumatatu nigo bagutuka Capital Hotel Imeyomuchie Okisi. Rituko ria Jumanne batuka New Star Hotel Asumuchiokeroka. Ritukoria Jumatano nigo bagutuka Nyamira Hotel Imeyomuchio Nyamira. Na boigo batuka Ruba House Keancha County ya Migori. Ritukoria Alhamisi nigo bagutuka Geostar Sirare Asamange Bakiresimi Bustani Asili Herbal Nutritional Clinic Asobobwenia Bwegenire. Maya kichibe sanguru kuchira marieta mange sana. Ekeboko olwenyi yudo amagomba tunda chinyinga karangeri omwana omwabo bono chintunda chinyinge make use obujo mutakeire skuru chegwiru abana mbatakeire bitabu muntu ngwe bware chiri buga ikomi kera rituko muntu ngwe bware 10,000 na mwiso bwe week 1200 ko pocket wese ko my friend ayenga yugo tikara okobwa na kwomogoko waye igwa ko genda sesimi yao yako genda say baby business number 888090 igoriyoka wako nabagadai okubeka emye yemo yukai unokubeka chintunda chinyenge chance yao yobugwi igeri guru chintunda chinyinga karangeri omwana omwabo bono chintunda chinyinge make use Egosoriye yokwebwere nenko nigo yanchire ni kiombe ya PCLB ni namba ya 002660. Egosoriye ni yabantoa bali myaka 13 guche igoro omurigeria nigoga nitiko gure binto byogotumeka bwo usikohonia na tumanyitia suragure asobonge bono Ouru Superstores nigo bakohonia kirigento kiryuganitie aseriguriria kebosani Gusii Ense mwabeta mwariganirwe aiga Ouru Superstores kontore chindagera emuskari omochere amafuta chingeni echumbi chichuyus ebisuguti amabere na machi yukonywa boigo nkoni abali chisabuni chimete na chiria chechibauda ebibiriti tissue paper emeito ebitabu ebirugo by'iki plastic n'ekitangi cy'okubikira mache igati y'ebintu binde pinge asebali bakwagacha timokumia ekiagera nigo bakonia Iron Roads Chonzi amabati emesumari chisimiti chirangi cy'ubwaka chinyomba chiwaya mesh chiwilbaro chisenyenge n'ibindi binge inyoranga nigo bago kubugoria umusigo wikabwo ekero kwagurire nabuyo nabokubeke oda yawo ku Rwandonsi Ense weta mona bange nesimi bawaka ngo bakonya tore sana singenze kera akirisimi amete no wakiruru na bwatobo maene bwaye nango ngokonywa rebintu nigo ngo imukichio de chisyabo na basi chikeshe bita babarikera nande na make sure yo deri naenana customer manya no rigete odo koririki obye nabongo bwakera back na matebi nanyora yoda yao nanyerikire nande na make sure nango nyenyorore ngote matore sana toko batebi ne service yo konyore bindo ni 24 hours ebintu byabo bakoririki babinyorire Ouru Superstore ngutariere binta satambe mono sauti Nyanza auna kutobwati chi customer wita bange mono chigari chitonganda chire Migori Isabania Kianja kocha bare bande side ya Rift Kilgoris Lologoria kwenda bare Sotiki Bomet nyonge richo chioda gocha tore twanyora. I am in the customer care management and I appreciate you all customers. We'll give you the best quality services from delivery, from when you walk in, and we thank you customers for you have been a great people in this company. We appreciate for your monies and we appreciate all that you have been with us the entire year. Karibu nyumbani.
Banyore asamagacho a JM Towers angina Credit Bank na boigo Uhuru Complex Building angina Safaricom House imeyumu chukisi na bogwa kisime asichina mbichi Uhuru Superstores Limited, the people's choice. Happy Sabbath, happy day omwanju muligire bigeta senikia Ndizi television gukwarigania ase enchira ya bene imeyo moroberio obwansu bwe Sabbath no moroberio okoretwa ase orekera litukolia Jumamosi gochakira chinsa 12 cha mambia goikira chinsa 4 cha mambia imeyo moroberio oyo bwansu bwe Sabbath abange tugukagera ngani ntu abanyana bo moyo tugukagera nagekora Yesu arwito nga ngomonto yo makare mu mugundu yes endagire kama paka akamanya goteba nga bona agachigotaka kubike bya nga bona moyo nagoka isaranza nkuigore byage igore linde ndia matukonzi nomona matebyo omoririo yo rero naganire ubugima bwao asenjire ndengo manye n'ubugima no manene nigo togosanga amunaye ensemo ya devotion astokonyara koba atokonyora engane mwamu egotora ase omoroberio yo where your treasure ari asubi asibirengere byagobire ari no onye goko mwa Yesu Kristo teko bato ngumolizio nyago koranderio mundo nga karwense mwe nyora boigongo swatore asa maigerio ye lesson astokonyara koba to kurigereria na koerera anene alianyare ko baga kwegwa oborito ime lesson ye chuma enkima lakini magiga ya mwanya bantu indukonyara ko bato gosaria so mugondo Eden nande twarangeri wase riogi turi ororo rigotebe nga missing ayore inchwe onyara ko ba part of the family tiyo buruti bwa Nyasaye no burunge bwaye Matayo 5:33 na byonsi na mamentero ase entunde ya gatatu neyo mwerio igotogo soa ime ya request tower Enyagitari ya World Fit Health Center iye gutoka imejuma chokisi nige kurwa bokorori bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chesi nyagitari yeito ntuto make sure nga tuapimiro murwire bya twakorera diagnosis boigo mbabwato bokorera bonde buna general consultation okolengwa as laboratory nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition, no bondo bonge. So nakito kero montaji to bisito to make sure nga twa device nutritionally ngakia kwerena ngakia guitanga ko soko nyora morwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutera to kurwa conventional medicine tutumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids andi tomonya gutumia amariogo akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A andi ntubwate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 nandi ntubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. World Fit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Rumba. He weekend ya tabua tumuru wili rumba. Third weekend abantu bonse bikogotemina enere shona mbeyemo eshoe mu kabisa eshoe rumba kitoko mwana tambe Yesu baba kaka yenda niye bashapate basalela baba kasete
kumanya iguru y'ikigaro cya rumba ababugi baye ase barwete keria bagotera n'ayandi amange Chemba mwenyewe wayo na manyomo na muzikio agano tukutwara chipanda awo tuabina rumba okuri miziki yakala na kuri miziki yamebo yichisukuru Oyo rumba, chilingala, chizilizopendwa, tuwabugichi ohangla, tuwabugie misiki yonsi yeli yakare, mono ye chinga kichili misiki buneli yabo Franco Luambo Makiadi. Oine tumanyete mono orenge omosacha, ase abali bachage tumusiki rumba, no tuwa manya korugagu, abantu buna babo tabule, buna Kenya babo Daudi Kabaka, misiki menge miansu, misiki ya kelero ya rumba, na kwe lingala, na kwe pen yuspebyo kurukubulito sa rumba umerana na babu mkongwe kere Jumamosi tuwezi kumocha kwa temwezi pe inyorangani kulia Jumamosi chinza nisa nebenenusu totiria mabelera tokina mabelera kina lito Boss Dauzu rumba ime ya Ndizi TV. Ndizi TV ubwanzu bw'omugusi. Mbiamana sana mwanchu mulibeta senekia Ndizi TV ngo kwaligana na enda sensemo ya kabere na nabagingo kulire iranganto bwate omugeni studio yorachi kutumanyia mange igoro yabasaye na kibagendete gusira abasaye skogari asengencho yoko egendere kondo mwanchu mulinyara sensemo chichi mitandao sensemo ya Facebook na bagotonyora wetra Ndizi TV News digital na baga sensemo ya YouTube na bagotonyora wetra Ndizi TV News ngo kwaligana na ende linde tusange ase ubwamo kulende ntaraida chinga kichinyinge tiga mwaliga nirinda tatevi na kiakurukwa na wigase orogongoro igarwa Gusii ningia gukora karibu sana. Biamana sana. Murari. Asa Marieta natos mogoi. Mutene ribweka kancha kia basa kie biashara. Usasa muno liende oli twaro sitting mbali. Koro kuna youth fund. So youth fund ne ekwerende shirika ya serikali ya targetigwe mwaka 2007 elinde kubwatana na basaye na korora chinchira chioko bakonya go korosia gasi na korosia mali weterase okore oboncholeri obo tokorokana sustainable enterprises. So sustainable enterprises neli biashara biri bigo chakarero tuar via kina kogendera go chigoro so via chakobe biashara binene so ina tokoteba se mnomo neno itobu Ense goteba na bottom up so bata kransali batira ngoraiga tokunya kubasira na kubagwates Antoroche youth fund nero ro na ndi ntwaroche asla fund nero yacha na ndi women fund naroche nero yachire yakero kulire chibese chichonsi ningi ichitali kobekerwa mo chisira abantu kwanyaranga chigwete chigwatananika na kia sensemo ya asla fund nakero kolengane na youth fund nakyo bokoleri bwabo bole chibese chonsi kero chiachire ne no go boost yo bonchoreri kwa mfano nye youth fund tokoru toire budget ya 16 million kwa 20 million as Kisii na hasa la fund yeko reta maybe 50 million kwa 100 million women enterprise fund yeko reta tatave 50 million sa 20 million yawona chibasa chinyinga chianyari gocha ase agokonya abasaya abaswati na abantu babwata bolema bakore biashara so kero chi kunya komenta igo chinyinge abantu baito banyara gukonyeka se enchirere ngiyerinde tonya banyara gukina akorro bonchorerie babwate ebesa eko bakonya gukora manganayo kero monte keratete kwenyolera chibesa cha youth fund ngikiriaga nire so as a youth fund ntubwate
ebintu ebingete okora egento egetang'ani muna kwa boli na kimo takonyore ebesa okore biashara na ebesa yere eloni eloni na ebesa eri yabando koegwa akorere biashara and onyorosi faida uyenerio manyana so eloni ye elinde umusaye konyora umusaye abatokora na bwemeremo n'abasaye n'umusaye n'oli bwate miaka 13 paka 55 nekatiyo nawe batebego lakini yatebana oli utaraiki 35 so which means omwaka 18 to 34 years nemitini yao so umusaye muno yo ensera yakonyora chibesa gose loan yakokora obonchoreri goikabawe ase egekundi gose eliakabere goikababe abo tiari wate biashara ase nchakira ase egekundi egekundi nkerike rikiri na serikali ase kurende department of social services eyekera kwanda kere sub county konyororo mu ofisa bali bakora just ebyombe so no group ekorosie constitution yali kachiminate yali ase constitution yari yabo batebana nkibatageta gukora mune group kero baigwananire bali kachiminate eki bari barose amachika ko bara adafu kero bwatene chi photocopy chi bande ne shilingi 1000 yamo bagenda social services ba register kyombe kyabo so kero ba register mo social services obalikira lirube ligo chyo koigore bengi lirube lya bakonya koligie KRA pin so bagenda cyber ba apply kero ba apply ro bagenda secure KRA office ya approve KRA pin kyagenda email account ye kyombe kurwa bagenda ebengi baigora ebengi mo chairman secretary ne treasurer baira KRA pin chia base bengi abarwa banyana bagenda bachorie form baigora account so iki kyabere kyombe kero kende kyombe kigana abantu balinga kibwenete gutwara ekyombe asentu abantu batano kero barabasa batano ene kyombe na erinde kero kyombe kyabasa goika 70% ya members bali bonse kwa mfano nya bare batano 70% bako bane so oyo gatano nabako omuntu wetaniti miaka wetaniti obosaye okay so ngwanje tole 30% babe bali wetaniti obosaye onye bare 10 abantu batatu nabako wetaniti miaka lakini baba barai so abarai goikaba basaye abo wate miaka iyo so ikambe mune kiga kia register ba toligi ba kana chibasa chia training kuchia se youth enterprise fund yere 1200 na 200 1200 ya certificate na 200 ya baye passbook karaba kanire na tomile report na Nairobi ba to authority yo kwanda ko korore kyombe kya sekere tuwabafundisha anye bakore project tuwaligire na project mbiere tuwashauriana na barabu onye babwata shida sigete tuarana kitoko konyana elinde banyara kore biashara ebya sentirengia na sentira yakonyare faida ekero tuwa training na ndo arembia bare tuamanya ko akaraba apply rechibasa tuwa processor alafu banyara besa bakore biashara so otara kirekero ko bachibesa kero kende kirimo koligereria bano mwamanya ko ba approve bachikonyolia chibesa chibakore biashara again to koligereri asenga chibesa echire elon ekero chire elon oika bakore biashara biko baretere faida so egasi itumna youth fund to wata mafundisho and then tore experts yokoligereri yoko asese biashara tore na biashara iko se model egento ngatokoroke business model twaligene model yabo nengiere gataka tabe model tomineti na konfano na kiba nkike ba gata kitekon ekero bata tekon yigente na kiba ko kenyora alafu na kigego ikira customers so inara model tokoligere konfano ntumia obotugibe chingoko mbare bako tuge bako hachi bichuchu bana lia bantu ene model
mbare bagotuga chingoko asamagena ine model ingao ande mbare bakogora chingoko baonia se chioteri ine model ingao so tokoligere na model ki model yabo nererie ekatwali nererie twarana nengiere osonyere ngie ngai bataiga korabia so asenjere itwaligere na ebiasara ebimbinyara korosi faida amafano ekyombenkere kiabasa tuete chibesa na ande bakagora chingoko ekero bases tukanyora ne model bale gutumika yo gutuga chingoko yare gocha kobaretera asara ye shilingi 290 kerengoko so mara ebichuchu 100 yare gocha kaba 1029 asara so ekero shauriana barabu tukaworoki bakachenche model ye so korosi bare faida boniga so ina rega siete tonga abanyagitari goikara arako boli story amanya na nkimogo kora korwa butu amanya kora nanga ye tatizere twa swaime twa shauriana barabu twa bakonya kusikabusio ekato aligereire iyo viability twari nege kunje kembia ngamo bare mbabwate passion biashara ibata kora abanya babwate passion banyalia mafundisho anya badada wakora chingoko wase chinchoka tutate kumanyana ba very trained so that imba chake gento geta anya mbabwate mafundisho torochanya kwa mfano ne chingoko anya wale bako chiendagire nyinge bapunguze on their profit basi bako bako chia endagera gasininiga alafu chingoko nchiko kina bwango so yapunguze asara yabo so ngoligetora mangana ye knowledge or skills anya mbabwate twa shirikiana nabo bisaba obolemi ose experts bande banyara ko bamafundisho elinda bakonyora chibesa banyare go chitumeka senchira yobo ngaini ande kera bamanyete nanki bawa nkibago chikonyora na egende parameter yende tokoligere nelia tokoligere na ba members barabo bare committed kwa mfano onye batagete 1100 barabo banyana ngora se bari nonye 10 yani kose initiative kibaire kose bagachire nyomba chingoko mondo tago chaigo zero kabwate zero atemene chibesa taite at least mbatagere go commit ekera ba committed alibone project eko be yabo because toko bayira chibesa barabatara yoroki commitment igobona mbago chikonie project lakini anya ba temire nterendeons ngo base story to ko babuli maswali ko songo nyara tore komanya nantu abamafundisha ka bakonya elinde go commit na ko oni project ye because tali ite project ne yabo ande faida mbarawa chikanya faida na mbarawa chikanya mbia mana sana mwanchu mulibeta seniki ya Ndizi TV ani gotogente gosanga nere mogoyo yule coordinator ime county ya Kisii asense melio morobelio o youth fund ase county ya Kisii bunagende tagotera na kyobokoreri bwabo bwale korende asense moyino na kimoroche etana utiase rogongo rwa Gusii abasaba sai kwenyorera chibese chiga etana teri nanamon atatebe nere netaneti half so ngo namuna bantu bata chi application service to genda tego chi price to gora ko chi price to ba process banyara chi baswa ko biashara do mbare na ndembare bako ira ba chanda ke gwakana so etome kitwara tara kiria kinirende abasa ekero batagete ko igendereri oika batumeke chiloni chimna chinsa muchinda chigotumeka ko siloni obuja bwaye na ogotumeke besa yabande okorere biashara anyore faida bira neri manyana ina rekali chatutagere twara munaba Gusii toegia abaminto ko Mount Kenya aba gotumeka eloni biye bairan nande banyore chinyinge nande bairan nande banyore chinyinge so ina rekali chat tutakeire
go develop na Gusii twakana chibesa chiria so bwango ochenye twabaye 100 paka na 100 twabaye 200 gotira baike milioni ya dibaga dio go tenera gase 100 baba bakwamire ikero kurigereria youth fund ne bwate process yo kwenyorera asla fund ere easily accessible ikero go compare ichiga don't you think nga abantu ngo chibali gutikana na youth fund baso ya sensema ya asla fund ya abantu bagotikana singincho ikwerende community nene na na asla fund na beta ikirekero monto na youth fund na beta ikirekero monto so ikero chiro ikero to bata asla fund ne youth fund jigo complement each other again to gende toro job yantu tore ground ya party koru koina na chibesa ko bakonya tole mangana business development services banyara kore biashara byabo asentera yo konyore faida ne kwerende yende omosiyo ito bwana Josiah Morias na ekamati ya mbagende to ko digitize a process so bwangoiga na into abora chonyore toko genda digital because amana na gwensa na bateba so kreto alenge no mosiyo to youth fund iga Kisii ange chiwi kisa tetiere na tebetine process mbagende teko rana na kiba cross erinde beraisi yake ko access chibesa so ndorati kumaga bado ande to kumaga yetu na wabota kanyorere ngia zaidi ko nyara ya tanganira ye kumaga tanganira na baigombia bana sana kero kurigereria se orogongo rwa Gusii kero kende moikere chiwadirenga mwabere mogotarira se county ya Kisii erigo sensitize abantu igoro ya youth fund chi constituency I think ngoenda tolekere constituency and ko based on demand tonyare kwenda actually kere constituency tolachibon a group na reko initiate ya tabandolega tutagete kufundishwa wasitwanya ore kanisa na bono mo pastor na ari ko rusoneka gora turangire se kanisa yetu chutwa na basaye abande so ina range to kunyara ko penetrate as a ground so basically to chire chi constituency chiri osechi ward chiri twanyolire okurangirwa kwa mfano bango yantu arenge nyari bari masaba sakoro kunyamemiso twarenge no mo DCC Kisii Central mo SPD na mwakilishi wa mbunge onyaribari na aba ACC na aba chief twaje tekora kwanera basaye bali banyamemiso elinde singenzo issue nare ya mo DCC atabeta amalioko yogo tindi romange so tukachikuba kwanyatana na ki muna bago kwanira bwa amalioko yogo tindi na into muna youth fund tarana na kitora botana na baragu elinde kuba beka mbaba bisirioka lakini banyara kore biashara biri biko baretere faida banyara go kina ene kinyore ki bakini elinde tojigo tware generation ya mambi egocha konya Ense yaito so far ngakyo inkyora tebe omorobili yoiga o youth fund obere ko gokonya basaye so far ndatebe no morobili yo nyarire gokonya basaye ase mbare batarenga abanyabiashara lakini bano konyora bare abanyabiashara kwa mfano ndebe ekiombe nkere batoligeti kurwa linyashiki kurwa maiga tukabafundisha ekera twarotse bare committed tukaba loan ya tukabachakira 50 wakabeka se biashara kurwabu tukaba mentera bakagende myeyama bakataka krosia mangane ndagire chingoko bakinire tuabaire paka bono ndatebe 1750 na ekera tokoligereria biashara byabo byakorosia ndagire chingoko bya nyarire gokino bye sengenje no bware
rokalinya cheki abantu abange no bakogora kurwa endagera yabo y'echingoko omwaka oyeta mbanyara ekere county yetu ya Kisii yare korigia investor ye factory ya matoke agachitune county government na kubwata na mashirika ande so a group yetu ga apply ya African Solution Technology bakaegu banyarego muna investor ye factory yetu ya matoke so gendo rero iga bali gitaba sa emeronge bere abatanomo abo bakonyora kabesa kurwali babeka mufuko agenda nyombo golendagera kairo mwana skuru igona boro jina naki bottom up ya goldendermo korwa musini wana bare investors egali because isoko gendali roka bara banyaruka aya mona bare oromombra banyarire banyari kogenda chinse wetani Kenya bachire Europe bachire America nande nechinse chinde bakogenda singinje biashara biri bagokora nande ekero bakorite gasingie tuwa baligiriti obisia yomo president ekoro presidential delivery unit bagatagali bakarega singie bakora bakabakorera story ekero batagete ko seli gukuru nyacheki gali esiba gukora biashara so obisia youth fund na ngao kose Kerubo county commissioner pakanse tuwatane tukahakikisha nambali ko seli kurwali singinje gazi tunogo gazi ya serikali nogo okorue environment ingie yabantu bakore biashara so tukabarwanirira tukahakikisha nambali ko seli kurugali banyare elinde bagendera gukora biashara byabo enero mugoko ito bune serikali na ekero bale ngaliria mangana covid bare very innovative bakachakoro sanitizers konyambara nyora mangana caps nkagenda na bara buncho manyana paka obisi ya caps kabakwanira gali bakaegu caps certification bakachaka korosya mangana ya sanitizers anto karlana kero bajagira korosna ke abantu bakora bamanya tukaba kora marketing as a station simna inoga na ngakuwa na nomo director we ministry education ega se county level agata school chirichara nga interested as amangana sanitizers inde bakanyara kugora iko tokovaligile chiro so iko kwarana na kitoko kina na baragotira gotira na baragotira ya muri gochimwa batigera anjira at least ngo baligeri muri bakechiro ngo baligeri na ndeta nyaro muntu ko bagona na tolega nina ngo ke kolende bichuchu bia so bali bara so long as ba kware gentekia eto gwakisha na twa nchirendeons aso kubwatili chiko twa ba ile environment irengi ilinde banyare ukina na mfano ndatendo ntubwate abasaya bande bakoro ku great achievers bakoro nyari bari aba nabaruto batakirite 50 abasabe bare abantu ba ICT so kero to ba 50 bakachake cyber so jibaromba matamana computer atake cyber ase bakoro sele bantu kare pins bako bataipeli baroseli amangana yo ICT ande bakarana singi babwata ICT skills bagaso go approach school bakaba go brand t-shirt chiabana bakarosi budget ba brand so school chikaba etenda kurwabu bakaligi school ibere isatoiga chikaba etenda gukora mangana computer yoko service computer so kero mwaka gochaka na kero mwaka gochikoera so bakanyora bagasoa korosi besa akarano buyambaro bokoegu bokore biashara na serikali bakaregister company ekoro ku great achievers company bakaligi etenda se county ya Nyamira bakanywa bakaegu etenda ya milioni 15
bakakora amang'ana ka biometric installation aliase kero aba musie bagosoa account assembly wali batabwate magoko ekoligererio bosige kesiri kegoka bose wali bata magoko bekiara iga kegoka so banyare gukina kurwabu ande bakara gwetani abo bakaregister school ekoro ku Citizen College ali mbabwate main college ali megali karoka college yako somia mangana ya ICT somira mangana CCTV installation ngosomira mangana aya abana bakori form 4 bakwenda ali bakana chiri binya 500 akori gosene mitinyebere ba manyamangana computer echinyinge programming kwenda kuganda sikosi nyinge na roje ne ine certified na TVET kurwabo bagendereire so in total tobaire cumulatively 1750 baigoire nande branch yende nerega Busongo family bank floor is it first floor igavu family bank igorabo babwate branch yendabo asaba gosomia mangana ICT so kwaremna nabara tuabakinire koru ase group batwalire company bone babwate school registered na TVET mbia mona sana siga singia mugendete gukora ndinde kwene kinga abasai skogalingo chenchi bali obugima bwabo akonde ntetora bwatiraga butora soso mutima komukigo tokwirana no chiko tatenga ekero muntu aberiga ku register ne kyumbeki gabanyole youth fund keratete ko withdraw a process nere na bali batali gochibaka no metembaro babiri batatu batali gochigwakana ngetambukire kimoko irego monchi mulete turasoso mutima komukigo to basekuska to basekanyira ngwira nanda sigeke Kerubo sio elinde tusange amange Ndizi TV ubwansu bw'omugusi Expert Yomo Driving School neskuru yoborundi yabwe Kigali ekorwa maegerio yebirasi au ase amagori au abaorokiani go babwato bumanyi boisaine nabo igomba ncherene kyombe kyobosombi bwa para NTSA asekerasi yabi nkorotora maegerio yoborundi yabwe Kigali cha manual automatic gose manual na automatic asobwamo korundi ya Kigali chinene buna chikanta chipigipigi nabo igo Kigali chobosombi bwa matatu buna chinisan ebirasi nigo bigo cha Ense yamo ya mambyango ikachinsa 12 cha mogoroba noko igorango cha keritkoria Jumatatu we karitkoria Jumamosi aseritkoria Jumapili tosiegete ekyoganeirie eriogo cha kamaigerio nekebande kyao epini ya KRA account ya Teams nabo igo blood group yao ngorwa toroboraro asibaria bakorware gose baganitie ko bange neskuru ningo togotoka somo chiokeroka angene benki ya cooperative ensemo nedukenene yokonya chisoda asamange twakere simi wetrase namba enoti isano na ibere eyemo inye isano na ibere isano maragatatu isano na isato inye gose noti isano na ibere isato ibere isano na isato isano nemo maragatatu isato gose enoti isano na ibere isano nemo isano na ibere eyemo enoti isano nemo. Expert Yomo Driving School, we teach you drive. Next week on Saturday nitakuwa hapa mapema saa 12 kamili asubuhi. Jumamosi hii inayokuja itakuwa ni siku kubwa sana ambayo Bwana ametupa. Bwana ametufunulia na kuahidi kwamba mwenyewe ataponya magonjwa sugu na yale yasiyoponyeka hapa kanisani mwetu Gospel Embassy Chapel kuanzia saa 2 asubuhi. Magonjwa haya ni kama vile ukimwi, saratani, kisukari au diabetes, pressure, vidonda vya tumbo au ulcers, asima na arthritis na magonjwa mengine yanaotishia maisha yako. Biblia inasema hivi katika Luka 4 mstari wa 40, nasoma kama ilivyoandikwa: jua lilipokuwa likichua, wote waliokuwa na wagonjwa wenye maradhi mbalimbali waliwaleta kwa Yesu. Akamgusa kila mgonjwa, akawaponya wote.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu aniambia next week kila mtu ambaye yuko chini ya anointing hii na ambaye anaamini, hata kama hayuko hapa leo, lakini anaamini kwa nguvu na mamlaka ya Mungu wetu na is suffering from diabetes, Bwana anasema he will clear it for you next week in Jesus name. Nasikia sauti ya Mungu inasema pia kutakuwa na breakthrough. There will be breakthrough in Jesus name. Pressure will be terminated. Ninyi Mungu anataka mfanye kazi fulani ya kuleta watu wanaotaka mkono wake. Watu lazima wabereku, na wakati mwingine lazima tuamini kwa niaba yao. We are not creating one to heal, no, but God in his own grace, he will heal a person of HIV/AIDS. Not one, not two, not three. Wataponywa wengi na hizo maukimwi kwa jina la Yesu. Paralysis, kuna hata ile ugonjwa ya kupooza where unakuta mtu anakuwa paralyzed maybe one side. I am reading them as they were given to me. God will heal those paralytic people in Jesus name. Bwana Yesu asifiwe. Cancer will be a thing of the past. If you believe, shout yes. Kama yuko mtu kwenu, hiyo kansa inamsumbua, it will be terminated in Jesus name. Na mengine yatakuwa terminated kwa imani yako, sio kwa imani yangu. Wewe ambaye unamleta, vile unamfikisha hapa, Yesu ataona imani yako na ataondoa hiyo uchafu kwa jina lake. Asthma, nasikia Bwana anasema asthma, acute ulcers, watu wataponywa. Kuna watu wengine wanajicomfort kwa wanajua hali ya maisha ni ngumu, wanachia sanela asthma, gendongero kile asthma ya shetani. Everything of the devil is not a must in your body. It's not a must. Hakuna chochote cha shetani ambacho ni lazima ndani yako. Hakuna. Hello? Anybody suffering from ulcers? Anybody suffering from asthma? Anybody suffering from you can't see properly and you are trusting God? We shall terminate everything in Jesus' name. We will terminate it in Jesus' name. Hallelujah. Na nyingine tutarudishia wachawi wenyewe. Bwana asifiwe. Basi walete wagonjwa wote kanisani mwetu Gospel Embassy Chapel Jumamosi hii ya tarehe 4 mwezi wa 3, na Bwana atawaponya wote. Ndizi TV, ubwansu bw'Gusii. Mbiamano sana mwancho muli bidaseni kya Ndizi TV chinga kyogenda tagosangana intwe imeyo morobili obwense yo bonchorya chinga kitore no mugene itase studio yogenda tagokwanira igoro yabasaye na kibagenda tagosira abasaye skogali elinde kwene kinga ngwegendereria bale akorne ko nyantara so mutimo komoke igona abaginko mubole kero babere bakweliki ase kyombe babere bagotumike kyombe kelinde kwenyorya kibesa nabo igo kwegendereria ekero baikire omuntu agotaka ko withdraw na kibago kibakolense yabo boige kero umuntu asinyiru wakana guseko irani eloni elina kibago kibakora asenseme ya karibu sana nainde. Asante. Ekero umuntu atete ko withdraw ko ase kyombe. Ekikiaba ba register. Ekero konfano nyabare abana chama 10. Na atete ko kyombe. Ande maybe bakanye bakolire. Gostata geti aba se oyamo bali bakuyelon. So na akolikira liru omochairman ose mo secretary w'ekyombe atebena na amuire ko Russia se kyombe kyo sababu ya ABCD so that bali babeka se file y'ekyombe na ande bali ka minute cyo idhinisha omongwano ikorwa se ekyombe ekikyabo ba registered
so e procedure na beko bayo so akorikera abarayi bali bekembe abarikera lirube ose notice alafu na barabu baidhinishe ase okolika chimineti baadaye chigo chakaba forwarded ase social services koro kinanyarebe narenga ase kiombe lakini naerusetio so e procedure ne Ense monero tutakwanira ekero bono mwa bairi kiria se kiombe kubatiria machikali muganete mwabaire training ekero bono moko ba deposit chibesa angoganero bale bacha basaini ibintu mbiroro bagocha basaini kwane kinga chibesa ne chiga bairwa se account yabo chibesa mbali gocha basaini esengenzi tokoroge ntokoroka EFT electronic fund transfer direct kurwasa account yetu chese yabo so toko kora direct wiring chagendari ndori kubalikira cheki toko transfer direct chiasa account yabo kero chiasa irego to notify officials na maybe a member bamanya chiasa ire linde ba rusi bakorere biashara batagete bakorera egento ko bane egento ko repayment seju eiba ko baro kina tariki ki batakere gwakana linde karba kanye balikali yaba mune record yabo eko bakonya linde nikesa banatin kwanyaramba nko gatabare chi record kero korigereria bona ekiombe keiga guse omorobiri yiga o youth fund abante gusira mono mbali babwate chi project abachire banyorira asara nagimugo cha mwari kaba chibese ichiga egenta okora getangani to gwakisha nambare nobomanyi kabisa elinde gopunguza uwezekano yokonyora asara so asoko basomi kabisa na kobaikanga na ekrabata getepa konyi bonde ko maybe kurase shirika ya serikali twabanyara ko bana barabo so the objective ete ntangan no gwakisha nango mbabwata skills ne environment engiya kabisa anya ne chiro so that ekraba tuare their product te bana teraonigu itikoleta hasara so togo tema kora minimize kwanza mbachi konyora hasara so baadaye etoke na mbira kora buya etokote bana elon goike yakan so na wako ligenchera elinde bakane singenzi chibese chichire revolving fund ekero kiombe kierire gegwakana andikere chinyinge gekonya na kiombe bi na kira kikenyore gekorre biashara neke koirani kiombe si na kira kikenyore tro chibano bako machamba irani ego bapungusire chibesa chia abasaya be county yetu ya Kisii so mbuya waika vegas kabisa kwa mfano because obuya bwae nelina chibesa chinchibu at interest onye echiwata ngende ko management fee yoko anye kiombe ko 100,000 management fee ko na chikoro yo kane 5% yere chiribu sana chioka so kiombe ge kane 1,100 so basically mwako mogima so talibesa tira chiko tatisha abasae utakana ne basengia yago korre biashara utanyora ndons ne bane sako tokanyora basengia base bwate obuya mune ya youth enterprise fund esengenzo ase tu group chirajiki interest te as interest here as individual borrowers abara individual youths karaba ko ere mkopo kibinafsi atoko twara na interest ya 6% lakini as group ya kera umutenyi ese iyo mwaka omugima 6%. So which means as a individual, as a kwenye kwa individual businesses. So musa urio takita kuhiro mkopo kibinafsi. Either abwate biashara tayari. So agota for atakite akini biashara. Biashara ebiko ikabe biabaira mitinyi ta nomo. As a chinka the minimum 6 months.
ekero biabeire semiti nyitanoma egento korigeri license ibiashara onye bire biko na chero twarigerire bank ya bank statement twarana because ekero gochikogora ekero yobwate biashara gochikogora chi product goro CRS account chikogora okoni nko chiria oni ngo deposit yara account so statement ine atokore for the last 6 months twarigere business records ekara kogora naki records twarigere linkage twarambia nakichire ekero twarigere iria yonsi twamanya kwa analyze statement iri na twarana irenga ku qualify so na bago qualify miyama kara qualify miyama tali gotaka security so na bago tumike kero kukia nyomba mesa nini anyore 100 kwa biashara so bali bagotaka for expansion bagonyore kati 100 paka 1 million ibere asinga kisintangani oyo monto oyo kurwabu na bakonyora mpaka 5 million toise konyora biashara bia mbire tutageta chiba sinyinga kabisa board na bako approve mpaka 1 million 10 aso monta yomo so muna kisiga omufana ntaweto musa yomo 1 million yemo oyo bate miaka 27 woni kanga itaikire akokore biashara bie mini supermarket so inero ya individual na ntua introduce product inde ya bali batakito take biashara anya batata take biashara oiko atwara gento ko alternative source of income ne maybe alikire ekra alikire bona bagolike business plan arete three current pay slips statement ya ata benki akuchiko chaka so ina bakonyora mpaka 1500 alafu kuchake biashara hii wanachagua apply for expansion kero korigereria kero mwena nire chibese chiga ninu mokorwa schedule na kiabonete koira na gose emitinyere ngeli abonete ko gose ni myakere ngeli abonete ko gose no muntu goteba nganchi bano chibese chiga nyana ire 1100 ndetenga kana mwaka oyo mufulu mwari kanse na kimochi mwakora ntubwate policy yaito muna 1100 chinga kichinyi ngora akane ni myakebere so na bagotaka wakane mwaka oyo kere 1500 chinga kichinyi ngora yego nemeti emyake ene lakini abogwanje wakano mwaka oyo ebere etata igo alafu tero jibano kwa mfano anye faida kertoka tabane 6% eminete anye kwa to approve 100,000 faida wakana so mwaka oyo ne chiribu sana mchoka so mwaka omugima January paka January which means faida omotinye kero 1100 500 chioka anyway igombia ekero korigereria ase orogongo rwa Gusii kero kene mwabere mugotwara bisanga abantu mbaroro bakwimukitibese icho nabo igomba ligo chibairani ntubwata and then ntubwata mechanism yoko bwati nabo togwanja toba list kwanza because ekero kwa listed togonyara ko chikosaba chibesa sand and then nabo tokuba bwati kwiterase ngao structure because mu chief nero ko basainiri yali ataba nimba manyete abangwana bana abayabare so na tokuba bwati nkogamba tuli na barabu toigwana onye challenge ya rengo bato tabina kibata kitegwa kana so ntoliko ba ira chimbero lakini ngo bwate na tuli na barabu so balibo boka bangira ko corporate 90 na little go opt for another option but otherwise mabange mbale tokwani na burabu mnabona road to visi gari bwango iga aga tanya kwa kana sumwa kwa yomoerire ya etaniri kuyire individual lakini agato promise ina agatoererana na kiata kete kwa kana na road na chagete kwa kana so mikakati nere itokubwatirinde twakikishana ngogenda bare kwa base biashara elinde banyarego korosio bonda na gukinie economy yetu ya Kisii kerekende incident kichimo kirimo kubwate tate omuntu onyo yimugeti 100,000 100,000 whatever bagwakana mwako mu 7
Umuntu binafsi ose group? Binafsi. Maximum imekebere. Atate bono within myaka yebere kibesa njiro nabwo ntago deposit kero mutinyi. Atate be kuru mutinyo gacaito sikere korwa kaimugeti kibesa iki goika tate bo mutinyo staiga tarabaga go deposit besa chinde. Nalimo gochaka kumubwati gose kero mutinyi kibesa iriaga nire go deposit nyatara deposit nalimo chaka kumubulu se muko ganya bone myaka yebere yale mwari yarazinga tanya go deposit kende. Etogo ngolio monta tore kero mutinyi. Kero atakero wakano tare tano. Ngomo bwati tole anyatara kana to manya sababu nerelie. So we ntoliko ganya pako mwali. Togo kora close monitoring. Kirikenda sense me ya youth fund to guchikokolia sense me ya youth funds challenges kichiri mwabere mo gwetera asoko ena na chibese kigago kya saba sahe. Labda challenge neri abanga bagotakana muna ba chobisiga. Obaruseli obarusibesa. Bali kumanyana nchiri yari se lokaim. Lakini nengo understand that singing chava sayo bare. Bagotakira interview bwangu. But then ningo wafundisha tole to abarokina na kiba okora. So challenge yende. Mbale bago chiba natanya ate muntu getega kurwa sekretari ngo mukora. Ali gutumika basa bakege byombe bibere. Ekatoto abachi besa kagenda ali akabaire bengi baka withdraw. Akabangaina akabaire fuelifu ichinda akabeka mufuko. So tukamwa sometime ego chako feli ko cooperate na barabu. Nabo toko muira bosi singinje bano ko lelia basaye. Dibagari yabo batumeka basaye bobe. Konyorera chibesa. Bono injirende mbanya go progress biashara byabo munabatakera go progress. So changamoto ende neli mbaro ekera bara yo gonyora batali strong. Ekambekero kyanyolje bagotaka babagana. Nekero babaganire ndo kwanyoro chiro kolire yanga. Ndo gole nsu ndo chikoko kwani abairi baye. So kwanyoro bese jinjira tumeka se njirengi wona yaba kongera so gwakana. So inero I think chi changamoto nda tebe. Ne yende ne rina abandi labda muna nataba patience batayigotaka ko babalemereri bose batayigotaka ko enda extra mile kwa mfano nyamba bwati mafundisho ye botubiwe chingoko mbali gotaka ko enda extra mile maybe yo kufundishwa nini era gotaka na toerero nambale na chito baganda na chito zine jawa sa gose chine chito toy so lakini we understand mbale wata attitude ye biashara mbale batabuati lakini ende kasi yetu muna enoko bali batabuati kara bato tegeraire na batonga ba stato ko ba samralinga na lenya sai enkora ya oyanya gonjuka actually abange mbaro bago confess na konya tutaracha obisia youth fund ntu amanyete ero kambale babwata chiombe gali bonchali ekero batete to abafundishete nda barabo abanyana bagaswa contribute chibese chaba abanyana bakore biashara tokabaye loan bagenda tabia sana bagocha bisi bata nambye muno anyataliyo bisi ya youth fund kanga wona tumanyiti kitoko kora lakini wona through your support ento bwata chiombe chiamabere tokonya mabere twanyora chibesa tolige taba kolimene mu babere bakorose chinsiaga bakwenda bachaba barageri chiombe so bakinire so challenges njiro lakini bano buya boro bonge ko bwa challenges ambye mono sana so gusangana into asensemo ya youth funding gaiteno n'abasayi bari kuri kurusiko gali banyolero basemene ndimba kibatalero bischeno ilinde banyolere kipese cyasenkira iyo kwegenderera korinde ati turakwanira asensemo yebango atobirto korera enka kintambe gose asikwesa omurayi wense rutaso abisi kago kwanira igoro yebango ningi kibonete ko
kana sensemo yebanga abantu abangi babiri bagotama batari gwakana ebango kurinde serikali yabirige goteba kiri umuntu akane ebango target nerebekire asikiumbe kyo gusangerira ibango yakyare ebonete gwikira nikera omwaka kurinde ensemo y'abakenya niko bagendete kuriranga buno bugendete gokonga nakina inde bagwakana ebango kora kwanerangi ngana ebango ye nabongoru opinion yana amangana ye okogendie ense yatagete chibesa na egento korka nonya gali ekero montare bwayenka ekero konyora na kwaro siri chibesa siri okonyora nchiri go isano gore obosi ogore kiango so nabo kwa mwana libaga bana bakoria mandas kere weekend gosekera lituko tiga onye bakori kere weekend no kera lituko mandas nabo gopunguza tebena ki tiga bali lituko elimo gosabere elindo save tibesa so that tonya go genda samaden to strain mono so ekero omugambito bwense amoske nyamruta goteba mangana yebango iga arene kerenga gyo gwakikishana anye Fridah obwate biashara bikego kurwa kabango kiro muntu kuruko kogenda tiro chibona maden nare twa munense tubwata kero twarure kiro muntu nkenke njiji gokonya serikali gokore mirobeli iyo development kwa mfano tutagete para tutagete stima tutagete service chinyingi cha serikali te konyare kanonye ntikonyara ko raise revenue yetu mne ense so kero kwa mfano kero muntu ona agwakan amini agwakane bango ne konye serikali konyora chibesa so that any increase internal revenue generation yani chibesa chiri cheto asense tokorosi tochiko punguza chiri chesko togosaba amadeni elinde tochikoba self sustaining ense ekonyara go waikolere bintu bia goitenenera so nabe togo feel pinch akaigo lakini ende ni manyet na bwate meroberi go chibosyo with the time ebintu biororobe abange to babiri bago feeling enigo serikali go sangereri chibesa chinyinge ekegera koru agaseta se serikali oberika go sangereri bango konne chibesa chikanga ichigo chimbarara magendero budget yekorosigu kera omwaka yata ko implemented ko July kere budget yekorosigu ntubwate kuligere bale internal revenue irenga to generate kwa mfano akonyora na kiare teri committee target iri takeire so tuakobesa chibesa chinyinge kurusiko eyagere ense yanyara ko gotware deni nyinge na igo eshiringi yeto ya value ya so go chinsa so kera atagete go emphasize kwa mfano nye muna amangana ya hustler fund tero kera abantu bagonya ko save so serikali na be kwa mweboro chibesa chiri agenda ko development ya kana interest iga so ekoba chipa kubwa go chikuwe chibesa chiri chesko eye ko gara to ara madeni ara igoro na igo to ntokoba ense eitenenerete so erinde twetenere bia na kyakonya kobeke mikakati ya gwakikisha na abantu abange ngwakana abantu because maybe challenge yarenge bande mbali gwakana lakini bono nindo cyo ngonya kobeka mikakati erinde abantu abange banyara gwakana nalio tora raise our base ya revenue echiko support development ye country topunguza madeni yali shiringi iteki nake with the time abakonya watu kwende economy go stabilize here tora bwatera utra soso mutimo como que toko ira no toteinga amero bilkiri serikali ya bekira soko ene kinga no bali batali gwakane bango saingwa ngwakana bali na boigo tobe toko ene ki obokurumia sense mo yogo sangeli bango ningi kili serikali
rira chikumuke getambuke na bwo kwane kingobo kurumyo bongo siraburi go mwanchu muri tosika tonyegera kwina nanda geke kasi Kerubo silinde ngomanye amange. Ndizi TV Ubwansu Bw'Gusii Ekeruta giti company ibwatu bumanyu bunge asamangana yichipikipiki chigari n'ibyuma byabo ibyura tware kwige nase bare erieta ne rimuriuka rigo cha sebirengeryo byawo ka in general abanigo bakodia chipikipiki cha TVS chituktu lawn mowers ichuchikubuturo bunyansi jigenereta chigutumikase chabisi na bwigose chinyagetari nechi spare parts chabo boigo mbabwa digitairi chichipikipiki nechigari chi oil cho korere service mbabwate garage yoko barira chigari n'abarosia bari n'ubumanyo banene ngokonya bare abaguri babo go process logbook n'iki number plate nkorwa bare warrant y'umwaka yomo ase chipikipiki imitinye tano nomo ase engine ye tuktuk na boigo chitail cha MRF onda kwensi wadana abatambe abakonyara service cheito bigibigi chituktuk chiko techi spares abakonyara nyone seli goli ya raisi discounted and also zikitown echiga niko barini jumucho Kisii ase nyumba ya Ram Plaza ibara ya Kisii Sotik gusoba Kirisimi ase namba enotisano na ibere iseto enotisano na ibere iseto isano nemo inye ibere isano no iseto kianda gose enotisano na ibere kianda isano na ibere isano no iseto isano na ibere isano no iseto ibere isano no iseto ka in general power for better living. Maeke chiba sanguru kuchira marieta mange sana. Ekeboko, orwenyi, amagomba. Tunda chinyinga karangeri umwana umwabo. Wana chintunda chinyinge. Make use. Obuojo mutakeire. Skuru chego Abana matakeire bitabu. Mondongwe bware chiri buga. Ikomi kila rituko mondongo bware 10,000. Na mwiso bwe week. 1200 ko pocket wese ko wali my friend ayenga yugo tikara okobwa na kwomogoko waye iwa ko genda sesi miao yako genda say baby business number 888090 igori yoga wako ndabagadaye okubeka emya yemo yokai unokubeka chintunda chinyenge chance yao yobugwi igere iguru chintunda chinyinga karangeri umwana umwabo bona chintunda chinyinge make use egosoriye yokwebwere nenko nigo yanchire ni kiombe ya PCLB ni namba ya 002660 egosoriye ni yabantoa bari myaka 13 guche igoro Spexels Opticians abubale si kliniki kiagudika imeyo muchukisi nkuru wabare bokorari ao asamangana ya maiso nako ni birole magiga yogo korenga na kumanyumu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neiseto nemerongetano na boige setingima ase chishilingi liweyemo nechimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyomo chukisi na boko bakire simi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Goodka Clinic, macho bora kwa wote.
happy Sabbath, happy day omanju muligire begeta senikia Ndizi television gukwarigania ase enchira ya bene imeyo moroberio obwansu bwesabat no moroberio okoretwa ase orekera litukolia Jumamosi gochakira chinsa 12 cha mambia goikira chinsa 4 cha mambia imeyo moroberio oyo bwansu bwesabato abange tugukagera ngani ntu abanyana bo moyo tugukagera nagekora Yesu arwito nga ngomonto yo makare mu mugundu yes endagire kama paka akamanya goteba ngabona agachigotaka kubike bya ngabona moyo negoka isaranza nkuigore byage igore linde ndia matukonzi no mona matebyo omoririo yo rero nagani ubugima bwao asenjirende ngomanye n'ubugima no manene nigo togosanga amonaye ensemo ya devotion astokonyara koba atokonyora engane mwamu egotora ase omoroberio yo where your treasure aria subi asibirengere byagobire ari no onye go kwa Yesu Kristo teko ba ko mumorizio nyago koranderio mundo nga karuense mweko nyora boigongo so atore asa maigerio ye lesson astokonyara koba to kurigereria na koerera anene alianyare koba ga kwegwa oborito ime lesson ye chuma enkima lakini magiga ya mwanya bantu intukonyara koba to gosaria so mugondo Eden nande twarangeri wase riogi turi ororo rigotebe nga missing ayore inchwe onyara koba part of the family tiyo buruti bwa Nyasaye no burunge bwaye Matayo 6:33 na byonsi na momentero ase entunde ya gatatu neyo mwerio igotogosoa ime ya request tower Ekerole asumu chibuogembo nichise muchietana ine eduka ya Mark Electricals Wholesale ejire registered contractor nigeko ni achi floodlights chonsi distribution box chikebo chonsi cha wiring cable dropping cables ni chindi chinyige mbabwate power extensions sockets switches chimita boxes lamp holders, insulating tapes, conduit pipes, showers, testers, pliers, earth rods, solar monitoring lamps, solar floodlights, CCTV cameras, TV wall brackets, main switches, cutouts, circuit breakers, consumer unit, snake lights, cable ties, changeover switches, nebrobu byonsi, goikabire bya fluorescent tubes, TV aerials, cooking electrical coil, natural gas burner. Banyore imeyumu chibuogembo ange ne stage asegeteseni yokobekira chigali amaguta ya mko. Gosoba keresime ase namba enotisano na ibere isano nisato, isato, eyemo, kianda, isano, inye, gose, enotisano na ibere isano na isato, ibere maragatato, eyemo, isano na isato. Mark Electricals Wholesale asobo korelie burange na sore Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Mbiyama na sana umanchu muliana ndengo kwaligania Ense moyo mweli chingia kitogenda gusanga imeyo morobirio wense obonchede tobeto kwanera mange na kyabasaya bakwegendereria na kibago sirwa gwetero morobirio o youth fund nabo gonto batogo kwanera igoro yebango kwende konyantara so mutimo komokego na bango boli coordinator mogoi naki ase serikali ya Kenya mirobirikiri abekira soko enekinga obukurumi ngo chibole gosira ase Ense melio gosangereria ebango karibu na ende sana. Nkagerete asa maoni yana. Talimu na expert lakini asa maoni yana. Kwerende serikali ya nagenda te koligi chinchera cyoko okora mangana digitization elinde karawa kane bangelia yaba reflected asentere ne punguza mangana yo na maybe onya divalio ngokwa konyorana system mwenye nango nyare go peak so essentially ne punguza mangana yo gosira
irinde chinyare ko toke chiko kora magendera. Ase birengere bia ko bune serikali yendete ko teba kiru montabe ka gwaka nevango ne mirubiri ga babere bakobe kemeya. Ase birengere bia ko no chinga ne chiko ikiranie target iri kiombe gia kiare kibekire. Asa birengere bia ne nabe ko nyarikana. Gento ngelige kong. So ekere gento. Ekere me bange be kiro bia. Muna bono musikate betena libagali ko minyokana abantu bagokane bango. So orosiri mechanism. Bali batakere bakane bango bagokwanerwa. Asencherengia baigwanana na kiegwakanu se asencherei. Nabe egokonya gokere target iri itakeire. Akare ebango yaberike gusangirwa se enchira yo wasi ukosine yo boikirano uchumi ya Kenya bunere bono iga asense itu ya Kenya ne chigwonchereria matuka abosio ne chigwonchereri ekero twapungusira madeni amange tokonyara go generate revenue itu ase into abanyene economy itu na eko improve na ne shiringi yetu na bakonyara ya value ya Kenya. Yabana. Ntwarire asensemo ya NSSF chiretsi nchebete chigo chenji kora kwaniranga asensemo yago nga kigwachiro chechire. NSSF ne ase bali kire. Enewe se ekero kwalitaire. Egocha kanyora. So nomugambia agatebana bikonye 200 toko nacho. So ise koligere 200 ekero monta alitaire. Tokonyara ya rosi kabesa gaisaine. Muntu yago osengo chiranga. So akarambia ayamente elinde okwibanga ngotakire elinde ekero monta alitaire. Ta kogenda ali kenyorochi gosabirira otebana karanga 20 nyure chae bikoro to biango teire karanga konyaga lakini bona kerago save ekerere 6% ne mbulo ya 6% anya konfane monto kona jeri fwema oli mulige to ru fwema ebere tiri fwibere abakonyora na ekero muntu yago chakorita yagenda nka na atu aligento mufuko agochiranka na onye no mugaka ogenda sawa kabande by transit rosi bana ga soda saga chai esenge njaga basangaro akanyora kiro mutini so ne umubango muya boko bangana in the future abantu abagotu mbali vulnerable bali taire kurwegasi babwat dignity yabonero nande banyara ko bali sekinyoro go sandown sisibare asenjere maskani ase birengera libiago ekero kurigeria serikali bona igana uchumi bunere. Do you think this is the right time serikali yabona ko initiate omurubiri yiga ngakite yongia na nambe singakisha sechibeka yi no it's okay keregento no go isiba umuchibi because in Taiwan na ariko kanye myaka ebere bado na batu ariko complain ko stwanterana so asente na batu ko lemerani itosi umuchibi yakaiga elinde mambiende togo chakolita anyare munanje nimbata kabasa mufuko ga ko soka ali na nyara kende nawe kamuno na ngore yanga nikende kero timba musabireti no mubango muya sana no mubango muya tara beri to koigwa abantu bandi bakurubirengeri byabo nga umurubiri taliyo tageteti gokonya umuntu nyene ne serikali go chigokonya kiro kende njora kwanire gore nganejyo no umurubiri no muyore singinji twali abantu abange balitaire no homane tibesa 200 nchi no gata 200 hasi myake yonse okoremeremo konya na talibesa nyingi lakini kerere igo na gwakane nusu bule ya gwakane nusu na wakonyora kabesa nkaro gaisaine kagwerere ago konya
Esengenzo gwetani komenya rero. Bono nimbwete chinguru. Lakini ngoza kokota tingotwara chinguru chiokoirigeria. Ekenda bwate chinguru chiokoirigeria. Akonyora nakabesa kale konachu gachaka konachu gachagete konachu. Kabeira ali kabucha buchirega. Bono nabo nkonyore gento nkoria. Ego sengo ndakonyonde. Asenjereyo no tali serikali yakonya. Umuntu binafsi. Ego konya. Okay. Tiang turakwanira sensemo ya LPO, local purchase order. Yeah. Local purchase order ene product muna ntuya serikali toko support muna youth fund toko support abasae kokore biashara na serikali. Serikali teko nyara kwa mfano kero CDF teto kwa gache class. Mubunge ta kwanda gore matafali. Agore mabati ate kwa gache. Kuba kwa nenge ntokoro ka tenda. Ne tenda kero ya ekwana no se company chira registered. So company mune kero ya irwe tenda kwa mfano ya milioni 5. So bago just tole. Twa legally bintu bitatu iga. Tuanyara kwa buy loan LPO koruko LPO financing so to about 70% ye jibese LPO so iti saine barabo kore mirimo kraba koli CDF eto akane toru sitibese chito chirichigo tigara tutomera basaye so ne jibese chiricingia nchinga mna chirichinde bakonyora kore biashara because ye chiga nchiwati faida asemeti amatuko tisaini. So for asemetinye tato faida te yogo akana. Kero ya tani yetato nali kero mutinye kuchaka kutuare faida ya mo chino butai sana 1.5%. Chibado chire obeso bosinini. So inanzere ya masenje serikali ya tabetana. Emeronge tato igoro ye mia. Ye chitenda Jones ya serikali sitakere kwa bangina. Abasubati abangina abasae abangina nabantu babwato barema so abasae batakere konyora 14% abangina 14% abantu babwato barema 2%. So nere ye kero erinde ko bakonya bono baikirania ndote yu na serikali ebegete banyore eshe yabo yo amangana tendering tokarosi product yoko ine babasae ekero banyori gasi batabwati besa banyore bese bakore biashara na serikali because ya say tendering no nere bwate faida nene ko bwa biashara vinda bians because you are sure that around 30% faida ekero kuriria LPA gabantu babiri bakosoki na ko yibwati guseko korere mirimo tali banga baisokiri na ko yibwati na korere mirimo Ngikero kende kiko batanga soko enyorera chibese icho. Labda egente getanga nimba bwati information. Egente kia kabere labda because ngotakere kwa secure. Edon. Initially into etamne ya manera tuete basongo. Te akaneti. So tukachenche machiko koru Nairobi inabona chi kamba Jones onye kwa mfano wako tumeke title lead yana hiyo muiboli tena simebe ya anya na Fridah tuwa title lead agata bimu gako liyo somo nginoli wasemo sanio akwa title lead batumeka kwa logbook wasekiwe loan yeji kwa nyorebe sota iwa kana faida endons kwa biashara vya tendering akanu rosi faida yao na ndagenda likigasia hokina yugo chigoro amete ko Ense mendenero rekera murobiro ya silafandi ole gochakira konyoro tarachaka mara iwe salary yalenga kwa kampeni watanga kole tali chibesa otali koirani na interest ende yote lakini kera chiacha etebesa te yere abasense konyoro lenga ne wataka interest gete ko ne but actually kera gote 8% 6%. Basically navenga mna bese jinjibati interest because sikoligere commercial banks kanya interest ya bere 14% or commente other hidden charges abakonyore achire 20 gose achire so yendere much
to jeri area nyere 14% yere 80% akonyara plus other hidden charges and other things utali got bigu chiachire igoro. So this one is much cheaper compared na commercial rates, and that's why chiba se chire chingia ewe hasla fund, ewe youth fund, asomo abantu bali batagita kore biashara ne chingia chire singe chibone faida. Faida elimo kole biashara konyoro nyonyore 1050 faida. Ekwerende chibesa kwa kana kurwase faida kwa kana loan yeli ne chinke kolengana ko kero kolengani ne onyaire kurwase Shylock because Shylock kwa mfano onye 10% kila lituko which means so mutinyi that is around 300%. 300 igoro ye 100 so ejichinde ne chingi yachire na basically kara alagota babusa na benga bosa singi faida. I think egento geko gera abantu abange ba access chibese chichinde kubwe chichirororo buna bono chokonyara chikwena no gwetere mitandao echire easily accessible nonyara nganchibwata chire chinyinge ometo mundo goso asisi mikwanyole loan tarikenda gusabo. I think Ense melimo gotanga kusekiwa loan kwanyara nga nobwate no guarantors. I think kina kiyeko gera abantu ba access chibesa gwetere simi easily kubwe chichinde because chichinde no chibwate process naro no wate banga basa banki bagotakariri immediately basire go chiyo. That is the only challenge bwate lakini kolenda basa mbache banyoro bosemye kigima batalira service chino ilinde banyole chibese kegera ndo chibiro bitu byatonyode anabo kwaligane ya abasai gochobisi ino batebyo muroberi o youth fund na kyobere kokokonya abange nende nakibakonyolera libaganeli yabo. Okay. Bia mona sana murari Fridah go wa kirambia mona se na studio ATV ya Ndizi TV ase oko tonyore go sasa ko partners na go segeta mangana yo bonchereri asabasai singenje kira mwa torangeria tore sauti ya basai and the stakeholder ya basai because to go mention basai otali go mention youth fund igo kubagira bya mono ase libageri na nale gotebia abasai na ekerota gutake biashara takete gukora kende gionsi toligi tukwanirana alafu torena na kitoko ba support ebembali bagotera ebembali bakoraki autogo shauriana twanyorana because mbari wago chobisi batakete besa lakini twashauriane twabatebia bora akora igalen akora biashara mbiko ba pako maria bata bana okay kanyendra arengereria lakini mna twagambira iga twaralire we can do this thing asencherere iga so bagenda kwanyoro bakinire so no tore asengenche ino na ntobwatana na ino asenchinjira chonse rinde ko basira monyare gokore biashara. Obviously chiregali aso county commissioner iga busongo nabo chari bori obviously youth fund oikari nabo ko bori magoi gusana bakonyara mu sokoro kunansi nabo ogo udumi wa anyore service omo abanyamira mo kumie sengencho omo biso ino nyamira bwana Moses Mainye anyoru goikase studio maybe chinga kichinde omonguru karanje nache abakwanire lakini kana akwanire iga onyana nyamira gali ase ODC bisimo ase ODC agotoka ali nyamira bisi cheito cha youth fund nchire gali abakogenda ali mukwane no mobisito barana kibako bakonya so nekaro ngokolera ngo tebana nabasa ento banchite na bali bachira obisi ali na bako yiguna inkabare ndoligo mnyokibare obisi ali ne yaino ase mogoje twashauriana mwanyora chinga kichingia alafu kama ukoira na kama manya kimago kora bonchereri tobwatera na igo tokini uchumi yaito ya Gusii aso gukini biashara na gukore biashara asenjira ya koros ebesa goso bwaita
igona ki toberete iga Kisii na kero nguchi gokorera ngo gago nganjira nkwani omosio ito koroku bwana Josaya Moria Siarab nko motaimbia mona sega sia gukora no mochia passionate honorable Fatima Barayan Nancy Oganga Moses Simbe nabasa bons ba nabatagera bons ba tuligereti ngotaba nanto bansite ande togendere kubwate Sigatembe TV erinde to kinyo bonchoreria sobwamo mbia mano sana mwanchu muri beta senikia Ndizi TV tobirto gosanga amange igoro yabasaye nekibabwenete kwegendereria no basemeri kwa na kwabiri gukumanya kwemanya amange na nabo yona bochi gutalira cyo bisime mu kibosongo elindo nyale kibeseke ase okogendereria obonchereria kegima wekirega buno ngokorera omurubiri weli tukolia lero ngo gusaba ogende kubwati mirubiri ndimi geta senikia Ndizi TV goike weekend na rotumerane elinde tusange ase ombuamo imeyo morobile bwense yobonchereria tare na Fridah Kerubo kokoganiria obuligereria obuya